Baik, satu tumpang lagu dari albumnya Roncahnya Batubara dengan selisih paham dengan Roncahnya Tanjung Balai Teluk Nibong. Tembak lantai kena hidung. Ah. Masih bersama kami, masih bersama Wak Yung Wak Ngah. Lubang hidung terpangah. Ya. Wak Yung Wak Lik, kenapa lubang hidungnya terbalik? Ada yang besar? Ada. Apa? Wak Yung Wak Ntong. Apa itu? Lubang hidung tersumbat dandang lontong. Oh, mak tegap kali. Tegap ya? Iya. Masih bersama kami, aku buka sepatu lagi ya. Satu buah lagu dari albumnya Roncahnya Tanjung Balai. Burung Kenek Kenek. Pesan atuk nenek, becewek jangan disemak-semak. Mana yang botak, mana yang gundul, mendidik anak, jangan suka main pukul. Mana nan gandul, hehehe, mana nan kentang, artinya uak tidak main pukul, tapi terbang tinggi sekali. Pesan atuk nenek, naik haji jangan hasil korupsi. Betul wayo. Kenapa tak boleh hasil korupsi, Wak? Tak boleh, Wak. Mati, mati jadi hantu. Oh, mati hantu. Putar. Di atas atap, betul. Pesan atuk nenek, jadi pejabat pegang amanat, betul. Mana pepaya, pepaya, mana semangka, semangka, banyak korupsi di dunia, mati masuk neraka. Mana nan kat, i mana tuas, mana nan telaga, i nanti mati masuk surga. Ha ha. Burung kenek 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 terbang tinggi sekali. Ya. Pesan atuk nenek, lagu kami sampai di sini. Burung kenek kenek aha ahai terbang tinggi sekali. Iya. Lagu sampai di sini karena mau terima gaji. Tak kojo 1500.
1500. Janganlah hidup kebanyakan gaya. Kenapa? Kawan mencibir nanti viral di Facebook. Allah, nak habiskannya payah. Nak habis payah kali. Iya, selamat jalan buat keluarga besar kami yang nak beranjak pulang. Ya, ya abang ni apa kojo? Ini tukang syuting. Oh, bisa masuk di Pispik. Di sini banyak. Satu buah lagu, 6 kali kawin. Ini bini pertama, ini bini kedua, bini ketiga, ke 4, ke 5, ke 6. Ini banyak pas. Yo. Muluh pertama aku kawin dengan gadis sekampung. Hai, inilah gadis sama aku sangat beruntung. Oba, kalau pergi ke pasar selalu pakai kerudung. Tapi sayang sedikit masakannya, ombal mahobus, ombal manumis, hari-hari sayur kangkung. Gombong awak, gombong. Untuk yang kedua, aku kawin dengan gadis sejawa. Inilah gadis sama aku paling setia. Dek, kalau pergi ke pasar selalu pakai kebaya. Tapi sayang sedikit masakannya, goreng ke goreng, sambal belacan, gulai lomaknya pakai gula manis. Untuk yang ketiga, aku kawin dengan gadis secina. Hanya inilah gadis sama oe paling setia. Oe, kalau ke pasar selalu pakai celana. Tapi sayang sedikit masakannya, siang capcay, malam capcay, siang malam mirip kecopay. Hanya siang capcay, malam capcay, siang malam makan capcay. Solom talik, solom talik, sangkut. Hayya. Bukan salah memilih, abah menambah bini. Namun hasrat di hati, dia doa tak penuhi. Bukan aku pungkiri, lidah yang pilih-pilih. Ingin ku punya bini, masakannya ganti-ganti. Tiga kali kawin aku rasa cukuplah sudah. Kalau aku tambah takut lutut jadi patah. Elok ku terima masakan apa adanya, asal jangan salewo. Aku padam salewo. Yang keempat, untuk yang keempat aku kawin dengan gadis sebatak. Inilah gadis sama aku paling galak. Aduh, kalau ke pasar selalu memboli salak. Tapi sayang sedikit masakannya, siang putih malam jengkol, siang malam putih jengkol. Busuk kamar mandi. Untuk yang kelima aku kawin dengan gadis segila. Inilah gadis sama aku, jangan ibu tanya. Hai, kalau pergi ke
pasar, tidak pakai baju celana. Malu aku, sayang sedikit. Masakan gila, siang tak masak, malam tak memasak, siang malam kelaparan. Macam aku tadi, untuk yang keenam, aku kawin dengan gadis Batam. Ha, inilah gadis sama aku paling lantam. Hey, kalau pergi ke pasar selalu pakai baju hitam. Hai sayang sedikit, masakannya siang apam, malam apam, tengah malam makan apam. Allah la ilaha illallah, tak lalu atuh. Siang nenek masak apam, malam nenek masak apam, siang malam tengah malam makan apam. Bukan salah memilih, aku menambah bini, namun hasrat di hati, ia doh tak penuhi. Bukan abah pungkiri, lidah yang pilih-pilih, ingin ku punya bini, masakannya ganti-ganti. Tiga kali kawin, kuasoh cukup lah sudah. Kalau aku tambah, takut pinggang jadi patah. Masakan apa adonyo, asal jangan salewo, aku padam salewo.
biarlah buruk, biarlah buruk, asal hatinya jujur. Buruk apa nunjuk uang? Iya, kalau ganteng penipu buat nyabu. Aduhai sayang, kalau mencari istri sejati, alahai Siti Payung, biarlah gemok pahri, biarlah gemok, asal jangan suka tidur. Jadi kalau dapat istri tuh biar gemuk, asal jangan suka tidur. Iya. Tukang tidur. Kalau sudah tidur, kuat makan. Ya ubah. Berhenti dua. Aku buka sepatu. Kenapa buka sepatu? Daripada sepatu koyak, lebih baik kaos kaki koyak. Kalau kaos kaki kenapa koyak? Kaos kaki kan dapat 15.000 tiga biji. Kalau sepatu? Pajak melati, pajak sambu, pajak petisah, pajak berayan. Kredit pula. Kredit pula. Oh, apa nih? Kalau tadi tempo yang lemah, kali ini tempo yang cepat. Iya. Rumah musik Jasile. Jalan ke ujung Tanjung, singgah ke Titi Payung. Sudah berlalu Siti Payung, kita bawa Tanjung-Tanjung. Itu pantun orang Delhi. Kalau pantun orang sedang berdagai, Batu Bara Tanjung Balai Teluk Nibong, tebak lantai kena hidung. Apa namanya? Angin berembus, yeah. Potek si pohon potek, hai potek si bunga melur. Kalau banyak melihara itik, tiap pagi jual telur. Melur si bunga melur, melur dalam bakul. Jangan banyak makan telur, nanti bisa tumbuh bisul. Iya, makan aja bisul. Iya, tumbuh telur. Ha, Tanjung, Tanjung. Iya. Hey. Balas wayo. Yahya. Wayho. Si bawang merah diambil orang dari beras tadi. Bawang putih si bawang merah diambil orang dari beras tadi. Iya di ibu ini pakai baju merah. Hey, sungguh cantik kayak Inyet Bustami. Kalau Pahri pakai baju merah, mana macamlah tunggul di atas semut api. Hey, paling sedap makan kepiting. Terbang burung sampai ke awan. Bang, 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 bang. Paling sedap makan kepiting. Terbanglah burung sampai ke awan. Arpija, ibu depan baju warna pink. Hey, hey. Persis macam artis Hindustan. Hey. Kalau uak baju warna pink, macam apa? Macam bencong makam pahlawan. Hey. Kalau tuan tanam selasih, tanam selasih kota gelugur. Ha. Kalau abang tanam selasih, tanam selasih kota gelugur. Senyawa. Adik di sadan pakai kerudung putih, macam artis dari Singapura. Kalau Pahri pakai baju putih, gimana? Macamlah pocong bangkit dari kubur. Hei Hajar, tanam juga buah belinjau. Belinjau, sarapan pagi sarapan lontong. Bang bang bang, bang. Tanam juga buah belinjau. Sarapan pagi sarapan lontong. Artinya tuan rumah bajunya hijau. Eh, macam anak gadis dari Hong Kong. Pemain keyboard. Kalau uak bajunya hijau, kenapa? Macam serikat tolong menolong. Musik.
lai, panggil aku si Jablai. Ibu gak pulang-pulang, bapak makan di kedai. Lai, panggil aku si Jablai. Nenek gak pulang-pulang, atuk mati terkulai. Hai, kalau tuan tetap kepiting, nangkap kepiting sungai Bedagai. Kalau abang nangkap kepiting, nangkap kepiting sungai Bedagai. Isinya pengantin dua pakai baju kuning, macam artis dari Lahawai. Kalau Rhodes pakai baju kuning, macam lah babi hanyut di sungai. Ha! Jalan pula di hari Rabu. Oh, hajar. Singgah sebentar belilah karet. Pam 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 pam. Jalan pula di hari Rabu. Eh. Singgah sebentar belilah karet. Artinya ibu depan bajunya biru. Yang mana? Persis macam artis kain songket. Kalau uak bajunya biru, kenapa? Macam pegawai di Indomaret. Kalau tuan tanamlah rukam, tanam juga asam gelugur. Kalau abang tanamlah rukam, tanam juga kota gelugur. Adik itu pakai jilbab hitam, macam artis dari Singapura. Kalau pemain keyboard pakai baju hitam, percislah kali pengorek kubur. Lai, aku si Jablai. Atuk jarang pulang, nenek makan nasi kedai. Lai, panggil uak si Jablai. Nenek jarang pulang, atuk hanyut di sungai. Lai, panggil aku si Jablai. Bapak jarang pulang, aku matinya petai. Lai, panggil aku si Jablai. Musik tolong berhenti, pemain keyboard pegak kali. Lai, panggil aku si Jablai. Pemain ini pegak kali, aku sudah onda mati. Udah lah. Lai, panggil aku si Jablai. Musik tolong berhenti, pemain keyboard pegak kali. Udah. Lai, panggil aku si Jablai. Udah. Gua mau mati, pemain kita berhenti. Udah. Lai, panggil aku si Jablai. Jadi gini aja. Untung lem setan. Kalau lem topi? Lem topi lepas. Datang anak tuh? Kulumnya. Oh, bukan sedap cari duitnya. Ya, jadi diam aja lah ibu. Bukan sedap gitu suasana nih ibu. Oke, sudah berlalu bersama kami dari tembang-tembang dari tanah Melayu. Ya, masih bersama Wayung Wangah. Lubang hidung tepangah. Wayung Wale. Lubang hidung tebalik. Kali ini masih bersama Pak Hitam Entertain yang dipancarkan 5 hek dari Medan, Marelan dan sekitarnya. Di pada gelombang yang sama kami telah dipercaya oleh Bex keluarga untuk menghibur puan dan tuan lagi bersantai. Tak bosan-bosan kami ucapkan buannya kedua mempelai, Tanjung selamat pekannya baru, anak belana dalam perahu. Doa selamat untuk pengantin baru, semoga mendapat anak satu tahun satu. Oh mak, banyak tuh ya. Kalau 20 tahun 20 lah anaknya. 19 ya. Nah, mas, kalau setahun baru dapat anak oh, satu. Iya kan? Iya betul. Berarti ada juga. Kalau begitu di pelaminan udah dapat anak ya. Iya. Kalau zaman dulu banyak anak murah rezeki Pak Hitam. Banyak anak banyak rezeki. Itu zaman dulu. Iya. Kalau zaman sekarang banyak anak kuyak-kuyak celana cari rezekinya. Tak percaya Pak Hitam buat anak 90. Ngingsep jalan Pak Hitam. Iya. Semalam hari bernama Sabtu. Iya. Ini hari bernama Minggu. Iya. Tahun ini Bapak Sunarmin bertambah menantu. Iya. Mudah-mudahan di tahun depan bertambah pula cucu. Amin ya Rabbal Alamin. Sebelum nanti akan coba dihibur bersama Rita S nanti ya. Iya. Ya, Sabtu di malam Minggu ya. Kita bertemu. Iya. Keyboard dipanggil si ulat bulu. Iya. Sungguh enak pengantin baru dalam kelambu mencari kutu. Alhamdulillah, tapi ujung-ujungnya Bang, ya, paling sedap pengantin baru malam pertama malu-malu. Ya. Malam kedua matikan lampu. Malam ketiga jangan lupa tutup pintu. Malam keempat baru orang tua tak boleh tahu. Iya.
Teman lagu Bang Anak Balik. Bang Anak Balik bersama Pak Hitam. Sama bersama Ulat Bulu. Sama Ulat Bulu. Iya, baik. Acara ini disponsorkan pisang yang tak tergantung dan juga botol kecap cap panah, dan baru masuk sponsor kami obat bakar nyamuk Domentos Nomos, bisa membunuh nyamuk berserta orang-orangnya. Obat nyamuknya ngeri kali itu ya. Iya. Usahakan nyamuk, orangnya pun mati ya. Satu tumbang lagu, Bangga Bali. Bangga Bali. Bulan mengambang. Iya bang. Mengambang dia. Mengambang bulan tuh. Bukan dia mengembang. Mengambang. Kalau bangga balik. Iya. Hari dah siang. Bulan bulu. Bangga balik. Bulan mengambang, wah ngabalik hari dah petang. Rentak Zabin Melayu bersama Ulat Bulu. Pak Ngah nak balik. Balik bang ah. Balik. Oi rocakkan Pak Ita bang. Hajar dulu. Sampaikan batas, hey. Kalau berlayar sampaikan pulau. Jangan selalu pandang ke atas, kelaklah mata menjadi silau, hey. Jangan selalu tuan pandang ke atas, kelaklah mata menjadi silau. Hai, hey. Bangga balik bulan mengambang, bangga balik kenapa tidak siang. Balik. Alam bulan mengambang, bangga balik hari dah siang. Hitam lima lima buah delima, yo, dipetik oleh si anak raja. Ah, lihatlah pengantin kita berdua. Iya bang, bagaikan pinang dibelah dua. Aha, cobalah lihat pengantin kita. Bagaikan pinang di belah dua. Hoi, bangga balik. Alah bulan mengambang, bangga balik. Harinya dah siang. Yo, bangga balik. Hai bulan mengambang, bangga balik. Hari dah siang. Hoi. Up. Hey, yo. Berdiri-berdiri. Hei, pengantinnya gue yang... Hei! Hei, ha! Aha, aha! Yang... Banyaklah orang menang padi, ya, habis dipanen tinggallah tunggul. Artinya yang perempuan bagai Anjeli, yang laki-laki bagaikan Rahul. Eh,
Yang perempuan bagai anjeli, yang laki-laki bagaikan ragul. Hey, panggah balik. Allah bulan mengambang. Panggah balik. Hari dah siang. Ah, panggah balik. Allah bulan mengambang. Wahyu balik. Hari dah siang. Panggah balik. Lebah dahan si kayu bulan. Hey. Membawa sawit lewat kereta api. Adat lembaga sama kita pesan. Doa dan syukur pada ilahi. Amin. Adat lembaga tuan woi sama dipegang. Doa dan syukur joget pada lagi. Ilahi. Joget lagi. Panggah balik. Bulan mengambang. Panggah balik. Hari dah siang. Ah. Panggah balik. Allah bulan mengambang. Panggah balik. Hari dah siang. Lanjut Pak Hitam. Panggah balik. Panggah balik. Balik hari dah petang. Panggah balik. Panggah balik. Baliklah panggah. Hari dah petang. Panggah balik. Panggah balik. Panggah balik. Baliklah panggah. Panggah-panggah bulan mengambang. Panggah-panggah hari dah siang. Panggah-panggah Allah bulan mengambang. Panggah-panggah hari dah siang. Selamat bahagia buat pantin baru ya. Ya. Rukun damai sampai ke anak cucu. Ya, jangan bergaduh-gaduh ya. Ya. Apa pesannya? Pesan-pesan dari Uwa, jangan berpisah karena ulah. Ya. Berpisahlah karena izin Allah. Ya. Ingat program pemerintah. Anak cukup dua saja. Dua lusin. 20 maksudnya. 20. Kecuali ya. Musim hujan macam malam tadi ya. Terserah. Tanjung Katung airnya keruh. Iya. Tempat nak darah mencuci kaki. Iya. Suami istri jangan sering bergaduh. Kenapa? Kalau bergaduh nanti sekali-sekali tidur di kursi. Iya. Betul ya. Hmm. Ya. Ya kalau sudah tanam-tanam tangkap-tangkap ikan teri. Tangkap juga, tanam juga si pohon kapas. Kalau sudah suami nanti tidur di kursi. Alamat kaki kiri akan kebas ya. Iya.